Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Tahu. Bang, ini hari gua nggak baik ngomong, nggak baik kita. Keburu hujan. Bang, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing selalu ngabain. Nih, masuk ke tempat juragan gua kunjung sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya minta maaf Bang bila kata kedatangan ayamnya Bang Trio ame orang tua bahasa rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Ya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Emang benar dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Trio ame orang tua bikin ngagetin, ayah sekeluarga Bang minta dimaafin. Allah lu. Jauh-jauh aja mau minta maaf. Hei! Kenapa? Lu mau ngapain? Ada season keduanya. Bang, kalau kata Baba Hasan, kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh kerawa buaya. Itu jauh kerawa kemiri. Jadi, hei, Babe Hasan, kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud lu tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Mau beli tanah. Jelasin mau ngapain lu? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nyai datang ame Bang Trio udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Trio amanya babenya tujuan. Tujuan apa gue pengen tahu? Saya sendiri dong lu. Lah. Juragan lu. Lu tanya yang benar. Hah? Siapa? Juragan lu. Kan yang di DP lu. Kali gua bagi gocap bego. Mau apaan lu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Trio berlari-lari. Kalau bukan lantaran Poriska kakek bakal nantinya Bang Trio datang kemari. Lantaran siapa? Poriska. Di kampung sini nah Poriska banyak. Lu Poriska siapa? Abang minggiran dikit Bang, saya mau sebutin namanya nih. Panjang banget lagi. Jelas lu. Nah, namanya Poriska Juniati AMD Cash. Ya! Itu gelar, tolol. Namanya panjang. Diktawe lu. Apaan lu sebutin? Siapa bapaknya? Babak kumis. Namanya bego. Oh, Bapak Muhammad Nur Hasan. Tadi abang di mana sih, Bang? Bapak Nur Hasan. Oh. Lu bego sih bangun kumis aja. Enggak dilunasin lu tau. Sebutin. Oh, lantaran anak kebebasan. Iya. Yang dibilangin sama juragan lu. Kenapa? Bang, kagak salah dia beli lemari. Terus tapi rusak tongkojinya. Nih, kagak salah juragan lu. Jauh-jauh datang kemari, tapi sayang anak Baba Hasan udah punya. Siapa? Gue lu ngapain? Hah? Ngomongnya pelan-pelan muncrat. Buset Bang, lagi zaman corona nih. Parah lu muncrat-muncratan. Pakai baju yang bener. Gimana yang bener? Ini pusar sampai begini. Lemes banget bego. Sebutin. Jadi malu. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Ngotot lu. Bekeras. Bang, kalau kata orang kampung sini hujan duduk datangnya musiman. Terus biasanya datang pada bulan Asyura. Nah, kalau Bang Trio pengen di pelaminan, lu kudu dulu Baba Hasan punya jawara. Hei! Pelan-pelan. Gue mau pantun lu di situ. Hei, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Es. Pes. Cukup. Aspalnya keras banget. Di mana-mana keras gitu. Takut pulang lu. Ya biar gue yang turun tangan kalau begitu. Punya tanam Bang, tanaman sawi badan berase abis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kakek bisa main pukul. Cukup. Ngepul. Ambil buat lu. Ya jangan. Ini hari biar gue yang turun tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue Bang. Ya, ini ngapa kecil banget kayak garpunya ayam. Daripada lu peralon. Peralon apaan? Peralon cekuteng. Ya. Salah gue, salah nyebut. Ini harus gue bilangin. Biar buat pesan terakhir buat lu. Lah, ada pesan-pesan terakhir. Ya iya. Sekarang mau mati. Barang siapa yang mengganggu acara kami, nyawa tahu bakuannya. Taruhannya. Tadi masih lihat bakwan, Bang. Lapar. Lapar lu. Gue bilangin sama lu, lebih baik lu balik. Kagak bakal nantinya gue balik. Kalau lu jadi kagak mau balik? Iya. Kalau lu kagak mau balik, biar gue yang balik. Bang. Tadi kagak mau balik. Lu balik siapa bayar, bego. Lu balik gua lawannya siapa? Apa? Lu balik gua lawannya siapa? Nah, lu rupiin aja no tenda. Iya. Kesel gue. Kerjaan banget gue. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Lu tanya aja sendiri. Lu Ya yang kan dibayar. juragan lu PA. Ya, lu kan yang dibayar. Lu aja tanya sendiri. Kapan dibayar? Gua disuruh main doang. Emang bener bang dia belum dibayar? Belum. Kemarin gue lihat lu dikasih gocap nih sama dia. Baru DP tolong lu ngomong lu nangis banget kagak. Kita aja dilunasin. Udah amat. Bayaran paling mahal lu. Mau ngapain juragan lu kemari? Ya, ngantar juga kan duduk bangku Duit kelainan. tuh duit. Lu ogah. Ambil dah. Ora lu. ah. Goceng doang kalau gocap baru. Ya. Ayo eh. Gocap. Ya. Duit duit. Au. Mana yuk? Gocap tuh. Oh, baik banget. Au. Ngapain Di sini juragan dong, lu? di sini dong hujan duit. Makanya di sini Hujan, hujan air nggak jadi. Ngapain juragan lu? Ngantar juga kan duduk bangku kelainan. Apaan? Kelainan. Pelaminan. Kesel gue. Salah nyebut. Lu lagi nggak jelas. Oh jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebak. Hah. Diambal. Ambalnya gue golong. Di ubin. Ubinnya gue tebalikin. Ayo lu. Gue masukin kamar. Nah gue ikut. Lu ikut-ikut aja nih kalau masuk kamar. Ya gue masalah kamar gue duluan dah. Apa lu? Kencang lu. Ya iyalah. Ambil dari ada. Emang jalan-jalan ke Kampung Rawa, pulangnya lewat pemancingan. Iya. Yang begini disebut jawara, badannya aja kayak orang cacingan. Iya. Ah, badannya kecil banget. Eh bang, Kenapa? paling enak main di pemancingan. Ya, Mancingnya di Pontianak. maksudnya? Biar kate badan gue cacingan. Ya. Sekali sodok 5 anak. Wah. Lu tahu-tahu Diajarin sama dia. Ya. Pantesan. Jadi ini jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit tiga pasang gaduk, pukul teng-teng ke cermek. Nada aja gue pengen diaduk, kita tonton rame-rame. Gas, buka. Pegang nih duit buat jajan. Gua banget sama duit. Lu belum bayar, bego. Ya. Tuh. Ya, tuh. Gas, gas. Salah. Au. Salah. Kesel gue nih. Ayo lu hujan nih. Ya. Tuh. Ya. Kali gedung. Tuh, tuh. Lah, tuh. Ya. Ya. Balik. Mau. Dorong, nggak tahu duduk cebok. Udah, hujan nih. Tuh, ya, tuh, lah, ya. Aji batu tolong. Duit bang. Gua bacok lu ngambil. Ambil lah. Gua tahu butuhan lu. Dia udah punya anak gua belum. Iya. Kasihan gua kemarin anaknya nyusu. Lu nggak nyusu? Pegang Ji. Ya, belagu banget lu. Dia anak yatim. Bagaimana ini hari? Ya, bodoh amat gua ngotot. Bekeras. Ya, bang kalau kata emak gua tadi pulang. Kenapa? Eh, Ke, lu jangan pulang sebelum berantem. Oh, doyan berkelahi. Belum dibayar, tolong. Juga balik. Terus gimana maunya? Terserah lu. Kakek mau balik begitu aja. Yang pertama kalau kata gue banyak bicara. Yang kedua gue kakek pengen lihat besan gue ke Dumang lantaran lu ngomongnya lama. Balik. Omongan gue tolong. Oke. Bang, terakhir kali gue bilangin sama lu, lari-lari di siang hari. Terus kembang hitam belum tentu mati. Jadi? Dan tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok di, cuma berantem yang gue cari. Emang lu nahan berak. Pengen numpang bawa masuk rumahnya penuh. Lu bang, Oke. lu tunggu. Ah, Anjing ya Allah, dengan angin goblok. Lu kaget. Lu parah lu. Apa? Mau bagaimana ini hari? Terserah lo. Hah? Kalau kata orang Amerika bilang 1, 2, 3, prop, head. Biarin aja. Ayo lo. Mau bagaimana ini hari? Terserah lo. Jangan pakai lame-lame. Silaturahmi bukan hanya lebaran, kalau perlu setiap hari dengan sadaran. Menang kalah kakek jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Udah kepalang tanggung hujan. Ayo. Lu bohongan. Gua nggak ngatingin aja deh. Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Jangan dikit. Gua ngebantu. Hah. Hop. Ya, udah. Belajar. Ini bayaran ke siapa berantem beneran tolong. Licin. Kesini ngapain ke muka-muka gitu. Licin, keringetan lu. Lu keringetan. Hah. Bas. Hah. I. Ha. Ba. Ba. Da. Ba. Maaf. Diulang. Diulang emang. Tahu jadi kok. Bas. Hah. Hah. Mana? Bas. Wah. Nadain hujan. Nadain hujan Mayung. Ya tahu. Ayo lah. Bagaimana sekarang? Itu bagaimana? Udah habis dia. Gimana sekarang? Udah jadi. Timur terakhir. Panas. Bocah ngapain sih? Udah gimana Pak Kiki hujan Pak? Ayo Bang, lu segabang tuh dapetin perawan anak babasan. Bang, dia tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem serat pertama dia ponin, tapi masih ada serat yang kedua. Bang, kalau kata Baba Hasan ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Baba Hasan kagak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya adil Trio kuek-kuek. Trio ubur-ubur. Jinna jami'a lihurmati hadha bil majlisi uqadatun nikah. Nggak bisa. Lu sono apa bukan duit. Gimana Bang soal silat udah ditunjukin ngaji juga ada Bang dengar apa sekiranya Bang Trio udah bisa duduk di pelaminan Bang. Bang cukup kalau kata bahasan sama keluarga besar soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Babahasan cuma pesan mangga buka sebarang mangga buahku ini dalam alapin. Bangga buka teramat bangga, calon menantu Ikeng Bang Rio yang juragan Karapin. Alan Wasran, Kota Morong.